Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amîn. Keko no Mehmet Necar xo rê qandê Allay o qesîde vano. Qandê rindey yanî bereket bo diye. Yanî yanlış fehm mekerê, ma xo rê qandê Allay vanê. Yanî boka şima, ne bileyim, mesela merdim esto xo rê erzeno wî do namê şêxana perey top keno, ma ê üç kaxitçîya ra nîyê yanî. Merdim esto kesî rê îftira keno. Winî keko Mehmet Necar, ma en verê xo açıklama bikerê. Tabî o ki înanmiş beno nê raya, ma îna rê vanê. Ê ki înanmiş nêbenê, ê serbest ê yanî, xo rê se kenê wa bikerê. A keko Mehmet Necar, xeyrê xo wa bisilmanî bereketli bê diye erbana ma piro de înşallah. Allah xeyrê bisilmana qebul bikero. Zaten Quran kursî ci zî emin do. Yanî Abuzer Xoca tek. Uca Ömer Faruk Camisi. Sorumlu uca o. Yanî şima şenê bêrê, qandê Allay bêrê ziyaret bikerê kekoy. Her peşembe zaten zikrê îna esto înşallah. Ewro kekoy va hunî ma bidê înternet diye. Zeko îznê ey esto. Ez bê îznê ey çinê bo, se nêşena berza înternet. Bi îznê ey a mi dawo înternet yanî. A keko bi şenê başle kerê înşallah. He. Ez vera to ana apecî weş anceno to yanî. Rîyê to weş anceno, erbana zî weş dana. Ha, doğru apecî. Ya Rabbî, ti misilmana rê tebaruk kerê. Ya Rabbî, ti misilmana rê şîfa kerê. Amîn. Çiyê ke ma namedê to a, înşallah û rehma xo rê şa benê we sebrê ma yeno, ma zî qandê coy namedê to a zikrê to kenê. Ya Rabbî, bütün ummeta Muhemmedî, misilmana kamo çi mirazî vero, ti mirazê ci qebul kerê. Amîn. Ew ti ma zî ê ki yanî şey, eger ê ki dorxi, yoksa ki ahlê dinyay, ti ma zî îna ra nêkerê ya Rabbî. Ma zî ortey ma û Allahê ma, înşallah û rehma, gorey aqildê ma yê zayîfî, malê dinyay do nêkewo bî zînde vaya. Malê dinyay do ortey ma û Allahê ma nêkewo. Gel Muhammed dediler. Görmem ya Cebrail, ümmetim görmeyince, ümmetim görmeyince. Cebrail çağırdılar, ya Allahu ya Gafur, Allahu ya Gafur. Bak sen de Muhammed'in halini gör. Ben bilmiyorum Muhammed ne istiyor. Allah çağırdılar, Cebrail'a dediler, Cebrail'a dediler. Bırak Muhammed'i, ümmeti bes. E, tamam, bes. Bes o. Ap Hecî, ça canlı yayın de merdimê to rê bol selamî kenê. Sere û çiman ser. No lajê Ap Şukrî Goluj esto, Ap Şukrî Goluj. O zî kê mirîdê Şêx Mihemed Nurullahî bî. E. O wefat ka, Xazî çinî bî, Xazî? Wî Xazî lajê Mehmedê Adem, Îstanbul o zî sêr keno, va Ap Hecî rê lew nana ci destî, wa ma rê duayî bikero. E, newe. E, newe. Jew zî no Mehmûd lajê Ap Cemîlê Kelexanijê ma çinî yo, Ap Hecî, o zî mirîdê kê Şêx Seîdayî bî. Mehmûd, mi nêbi. O mudir bî, mudir. E, ha. O zî to rê selamî keno, Ap Hecî. O vengê ci şino to yanî. Seranê mi ser, herna. Bütün selametî Allay ometa Muhammed Kerîm ser o. A, o ki Ap Hecî ti wazî kenê yanî, o ki to sêr keno canlı yayın de, waza de. Ti se vanê yanî, nê bisilmanan rê, en dehayê xo biki, ma înşallah Fatîha bikerê Ap Hecî. Destê xo akara wazan Ap Hecî ez da, to erbana cena, ti edizîyay. Nê, nê, erbana. He, he. Wa vindero. Min ez zî tayn xo banca ki ma ê ma zî bibînê. Ma destê xo akara Ap Hecî. Ma çîyên dokarê rind vajê. Vatiş. Salaten tu geşî fayde dano. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، آمين. وتقضي لنا بها جميع الحاجات، آمين. وتطهرنا بها من جميع الذنوب السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Rabbi, sen bu okuduğumuz erbane ilahilerimizi senin rızan-ı şerif için okuduk. Dünyayı istemiyoruz, kalbimizden dahi geçirmiyoruz. Ya Rabbi, biz seni istiyoruz, Hazreti Muhammed'i istiyoruz, şeyhlerimizi istiyoruz. Onları bize ihsan eyle ya Rabbi. Dünya ahirette onlarla beraber olmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Amin. Allah'ım, bizi dünyanın aşkından kurtarıp beş vakit namaz, zikir, dergahlarımıza, şeyhlerimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Bütün seydalarımızın tekkelerine, mescitlerine ve bütün İslam alemine yardım eyle ya Rabbi. Amin. Allah'ım, bu kötü insanlara fırsat verme ya Rabbi. Amin. Sana iftira eden, senin adı altında yalan konuşan, millet, Müslümanları kandıran insanların şerrinden bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Bu canlı yayında bizi izleyenler, takip edenler, inananlar ve bize maddi ve manevi destek olan kardeşlerimizin hepsine yardım eyle ya Rabbi. Amin. Bize de yardım eyle, onlara da yardım eyle ya Rabbi. Amin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Nereye nana? Ez kena hewna kera Ap Hecî de. Heba. Ya zî nêvaja tay. Tay ti vaj wazenê. O to sêr kenê, mileta to sêr, Ap Hecî ti îna ra asenê, ti îna nêvînenê ama ê to vînenê. Ê vînenê. Ha, ê vînenê. Ze, mesela zeydê kamera ta, mesela nendî zî. Allah yapsî, Allah viraşto. Mesela 1000 tene Türkiye komple to sêr kena. Mesela o ki Bandiqem Abdulkadir, Mazu Geylani, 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 Geylani. Qedrê Muhammed Mustafa ki, Bazu Geylani, Geylani, Geylani. Dîwana Allah mereca ki, Bazu Geylani, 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 Geylani. Dîwana Allah mereca ki, qutbu zemanî, zemanî. Tamam abi. O bes o daha. Ha, o tamam. Bes o daha. Hadi değerli muhterem, bol bondê xwu ra, ma rê zî duay bikerê. Bütün Türkiye'de bizi izleyenler, seyredenler her taraftan bütün Müslümanlara dua ediyoruz. Bu yapılan duaları hep bütün ümmeti Muhammed'e bağışlıyoruz. Selamlar Afrika'ya, Filistin'e, Cezayir'e, başkanlarımıza, cumhurbaşkanımıza, bütün Müslüman kardeşlerimize selam söylüyoruz, dua bekliyoruz. Hepinize kendinize iyi bakın. Değerli muhterem Müslümanlar. Meke, meke, tamam. He, tamam. Nêşena tepşa. Ti nê, ez vengê ci şino wazenê ferq nêken. Yanî winî beno? Ha, vengê ci şino tu ehpecî. No xwu rê Allah winî viraşto ehpecî. No zî pirko quwetî Allah. Winî nîyo? Ha, pirko quwetî Allah. Ti se vanê se, wazê to dîne kenê. Ey Müslüman! Ha. Dîne kerê ki ma kotî di ray ser kewtê, yoxsa ma çiçî ra ciza açarmiş bîyê? Allah qandê çiçî ma ra qexîyawo? Îşte gamika verî ma qesîdaya xwu di va ki, roja ki qeyam werzena, dinya kaf û kûm beno, temam dinya beno finê ra awi. Îşte o roj, a qesîda ê rojî ser o bî. Ma va ki Cebraîl, Cenab-ı Allah Cebraîlî rê emir kerd. Ey Cebraîl, şo, zemanê ci ame, Muhemmedî verî werzanê, hewna dimi wa însan werzo. Îşte Cebraîl vano, ya Rebbî, dinya pak kewto peymîya, qarm û qaşik, ez nêzana Muhemmedo kotî, qebra ci ya kotî, ez da nêvînena. Cenab-ı Allah vano, şorê ya Cebraîl, cao ki nûr erra werişto heta azmî dîregi. A şo oyo ewjay bin di. Cebraîl eleyhîsselam, Mekaîl, Îsrafîl, Ezraîl, her çar meleykeyê girdî yenê qebirda Hezretî Pêxemberî ser o, heta rewayeta gore bi ci rê esas di şe vindenê, Cebraîl ciwab dano. Ey Muhemmed, werzi! Qeyam werişti, zeman qedîya, wext û saetî, emrê Allahî bîyo temam, werzi her kes to da ma do şirê mahşer. Îşte vano o çax Cebraîl şino, yanî boyraq istor a. Şino istorê ano cinnet ra, ya Muhemmed bê ci nişi ki hadê ma şirê mahşer. Bibîne pêxemberêndo wina, finê lîderêndo wina, sermîyanêndo wina. Ey Cebraîl, tîya ra heta mahşer ray 1000 serr a. Umeta mi nêşena, warway, çirilçîpla, viran, tîya ra uza umeta mi nêşena bîro. Heta umeta mi rê zî istori nêro, ci nênişê se ez zî ci nênişena. Finê bibîne Muhammed. Derecey o çax, o min di çend derecey o ma rê veşeno ecêba? Ya ma ewro qarşî ci se kenê hele ma ey zî biyarê pê heti. Îşte o çax Cebraîl senî keno vano nênişena ci. Ma do lingana, edo zî lingana şira. Medamak lingana o se edo zî bî. Ez umeta xo vêşêrî hereket nêkena. Îşte wexto ki şinê resenê mahşer, Cebraîl vano ya Muhammed, ti şo hewzda Kewserî ser, ti mahşer ra da bivijî. Xelq do bîro mahşer, mahşer şidetlî yo. Heta ehlê mahşerî qîr qîr û zar zara ci ki, ya Rebbî, ma mahşer, ma nê zulmdê mahşerî ra vej, ma cehnim ki. Yanî cehnimî ver, cehnimî dest nêkewno da o çax. Îşte o durum di Hezretî Muhammed vano qethîne Cebraîl, ez a umeta xo ya pîya. Şinê terazî ver fina vano qetîne ez heta umeta mi gunay ci dartmiş nêbo ser. Şinê mahkema ver. Ey ya Muhammed, ele ti verî gurî biqenî şo, xeyr vano. Heta umeta mi nîro, îfadeyê ci nêgîrî. Ez ewro Allah tek hakîm o, ez zî avûkatê umeta xo ya, Allay qarşî ya. Ez o reca bikera. 124 hezarî pêxember o zî Muhammedî pey di. Muhammed lîderê hemin o, ê gawiran o zî, ê zaliman o zî, ê melaykan o zî, pêxemberê hemin o, qandê coy nameyê ey tim vajêno. 124 hezarî pêxember û Muhemmedî pey de. Sinifa bîn kamî? 124 mîlyonî ewlîyayê Ellay ameyê dinya, ê zî pey dir ê. Ê bînî kamî? Şehîdî, ê ki guna xo sirf qandê rayda Ellay rijnaya. Ê zî tey bî hîrê sinifî. Sayîya nînan kam zano behs bînê ser, beno hema hema nîme. O çax nimaz, Quran, roje. Ê zî hîrê heme benê şexs, ê zî yenê qarşi. Cenab-ı Allah vano ki, hele şima xeyr o, şima ê se vanê, hele vinderê. Roje vano, ya Rebbî, to ma wexto ki dinya to emir kerdê, ma mengê riştê û ummeta Muhemmedî keyandê ci misafir. Ma ci rê bîyê mengê meyman bî, ma ra bol hes kerdê. Qîmet dayê ma, ma razî kerdî, ma rê hurmet kerdê, saygı gösteriş kerdê. Ma zî ewro qayîl î ti zî îna ra hes bikerê, efê ci biyarê ya Rebbî. Ma zî efê îna wazenê. Finê dişmiş bi. Girwe kot ra se bîyo? Bi ra senî virazîyawo tembel? Îşte o çax Cenab-ı Allah bütün ummeta Muhemmedî uca ra wexto ki şinê Cebraîl vano, ya Muhammed, hadê sîrat ra ti ravêr. Vano, qet'îna ez sîrat ya ok ji nêkewna, îlla ummeta xo ya pîya. Şino cinetî akeno. Şino qapîyê cinetî akenê. Tabî rewayetê vano xora kilîtê cinetî o Muhammedî de. Rewayetê o zî esto. Vano qapîyê cinetî akenê, ya Muhammed, hele ti şo dekewe. Qet ewca îşte vano ez nêşina heta kometa mi zî mina nêbo. Cebraîl wexta veyndano Ellay muracat keno, ya Rebbî, ti bewnî halê Muhammedî bivîne. Ez hewalê ci nêzana o se vano, o çiçî wazeno se ez nêzana. Îşte wexta Cenab-ı Allah vano, oyo vano, ometa mi ve mina pîya. Vera di wa ometa xo bigîro şiro. Ya Rebbî, ti nê nehmetî ma rê zî nesîb kerê. Amîn. Ti nê cemaatî ma rê zî nesîb kerê ya Rebbî. Ometa Muhammedî kesî teng nêverdê ma zî. Ma bi zalimana. Ma bi zalimana têmîya nêkerê ya Rebbî. Ti qandê xatirdê ê sewgilîdê Muhammedî ke hendayê ometî rê veşeno, îşte a qesîda verêne ena bî ke ma va, boka Cenab-ı Allah nê hîrê derbê ke ma ci ra ciza werdo terefdê Allahî ra, nê hîrê heme derman boka ma sera hewa do, derba siftî, wexto ke dewleta Îslamî de namûs bi sist se dawa bitersê. Îşaretê siftî no yo. Îşaretê didine, ummeta Muhammedî eger wexto ke secdeyê Allahî sist kerd, yoxse kerd kemî ser, wa her kes da tewa xo bigîro. Nê, ometa ki, mîletêna ki, memleketêno ki qarşîyê amîrdê xo bivijyo, qarşîyê amîrdê xo kufir ci rê bikero, yoxsa lingandê ci ro do, yoxsa qarşîyê ci bivijyo ci rê tada bikero, îşte nê hîrê hemina ra ceza yeno. A nê hîrê heme zî ewro Tirkîya de dorxinîyê ecêba. Ewro mesela par Amerîkayî minê êdê tercîmeyê de nimazê Tirkîyayî viraşto, 120 merdim o nimaz keno, 80 çinî yo. Ka se bi ma, ma se kerd? Çar zî ci tay mendo? Keno biqedîyo, apecî ma wazeno. Apecî bo ça jû bo Îsmaîl Keskîner vano, xebera ci bo, yanî mi rê vano bo ça se vano. Vano Hecî Emî bizano tî xo apecî çekenê canî yan înternet, o do to ra biqehrîyo. Apecî nika meşnê bîro mileta mi ra biqehrîyo. To bi rizalaxiya xo ya çeke înternet. Vano kes mi rê, meşnê bîro milet yena xo rê kona bendê mi. Baba, wa xo rê kam se keno wa bikero, hesê xo meke. Tamam, tamam. Hadi El Fatiha.